e gran bonswar zot tou. Byenveni pour nou bilten nouvel. Annou konmans toudswit avek bann pwen prensipal. Bann pwen prensipal bilten pour sa Merkredi le 23 Oktob. Pour le moman, Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri napa ase lespas pour akeyir en kantite biznes an menm tan, me zot toudmenm annan lentere pour ankouraz nouvo biznes, sirtou bann zenn antreprener. Minis Devika Vidot ti dir sa dan Lasanble yer letan i ti pe reponn en kestyon lo sa size. Lo Praslin, bann envestiser ki pe esper later lo Zil Eve pou kapab konmans fer zot laplikasyon byento ler nouvo tender i lanse, en lanons Minis Vidot touzour dan sesyon Lasanble yer. Lavenir lokater kiosk kot ansyen lotel Mahé Beach Port Glaud ti osi parmi bann kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Osi dan bilten tanto, Departman Lagrikiltir pe fer sesyon formasyon pour bann zofisye ki pou partisip dan resansman mwan prosen, en legzersis ki pe konsantre lo bann fermye. Departman Lagrikiltir in osi fer en donasyon fri ek legim bann dimoun malad e osi dimoun aze, sa fwa si lo La Digue. Annou vwar bann detay aprezan. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri e osi Lazans Lantrepriz Sesel SA i annan gran lentere dan bann nouvo biznes, sirtou pour bann zenn lantreprener, pour zot montre e vann zot prodwi, me selman tou lespas ki sa minister, sa lazans i annan an se moman i okipe. Se Minis Devika Vidot ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe reponn en kestyon san notis manm elekte distrik Plaisance Richard Labrosse lo bann prosedir oubyen bann polisi ki donn bann nouvo biznesmenn, sirtou bann zenn, sans montre e vann zot prodwi dan batiman Camion Hall. Mon konpran ou lentere ki ou atase avek bann zenn antreprener e mon vreman apresye sa. Nou osi kot minister kote sa, nou annan maksimonm lentere pour zot. Pour le moman, tou lespas i okipe anba bann kad legal. E pour le moman, nou napa nouvo lespas pour accommodate biznes an gran. Kot i konsern lo laspe vann prodwi, mon konnen pour dir fer prodwi ariv lo marse i reste en defi pour en kantite biznes. Me parey mon'n fer resorti dernyen fwa, letan mon ti reponn sa kestyon, i annan en travay ki gouvernman pe fer. E kot nou pe fer en kantite konsiltasyon, me sa pa ankor terminen. Antretan, SA i annan en laboutik ki toultan kapab akeyir bann prodwi sorti kot bann dimoun, e sa i aplik osi pour bann zenn. E la mon lans en lapel avek tou bann biznes, nou kontinyelman ankouraz zot, me mon fer li ankor, sirtou bann ki tonm anba lamenazman gouvernman, parey Camion Hall. I enportan ki nou siport nou bann zenn e ede ki nou kapab fer li posib pour zot ganny en sans pour zot met zot prodwi lo display e ganny posibilite pour vann. Touzour dan Lasanble Nasyonal yer, prosen tender pour bann morso later lo Zil Eve lo Praslin i ekspekte fer byento disi lafen Novanm, e se touzour Minis Devika Vidot ki ti fer sa deklarasyon letan i ti pe reponn kestyon manm elekte pour distrik Baie Ste Anne Praslin Churchill Gill konsernan kan ki pou annan nouvo tender later lo sa zil. Dernyen tender lo Zil Eve ti ganny fer pa bokou letan pase. Dan anviron 50 bout later ki nou ti met lo tender, anviron zis lanmwatye ki bann dimoun ti vin devan e montre lentere. E parey ou kapab konstate, Onorab, i koute, i pran bokou resours e letan pour kapab fer en tender. Se pour sa rezon ki IEA in plito konsantre resours lo lezot proze ki ti dan son plan. E pour refer tender, nou annan plezir pour fer resorti ki prosedir i an mars, preparasyon site pe ganny fer e sa pou swiv par mapping e tou bann demarkasyon neseser pour fer sir ki nou pe idantifye bann plots ki pou al dan sa tender. An gro, apre ki tou sa travay in ganny fer, nou ekspekte lans tender par la lafen Novanm 2024. Pour sa bann lespas ki'n reste apre premye tender, pour ki bann kalite proze ki pou posib ler pou lans sa tender baze lo sa bann lespas ki reste? E dezyenm kestyon, ou ti'n deza montre nou micro enterprise pour Zil Eve osi. Me selman la mon vwar ki napa mansyon lo la, e priyorite in donn pour Grand Anse Praslin. Si petet dimoun Baie Ste Anne ki ti lo lalis zot osi pour micro enterprise, ou kapab donn zot en lide kan ki zot ekspekte pour Baie Ste Anne konmanse? Bann kalite aktivite ki lo land use pour Ile Eve, y compris manufacturing, fish processing, sa in pran priyorite. Nou bezwen zis espere pour nou kapab ganny lespas, pour nou kapab fer plis devlopman pour Praslin. An se ki konsern bann bout later, eski, wi, marine related, se sa, nou pou bezwen atann pour vwar kwa ki annan available, letan tender i ava ganny lanse, ou ava annan tou sa bann lenformasyon. Minis, an vi ki mon war i annan bokou lentere lo sa zafer mikro-antrepriz, Grand Anse aparaman pou ganny enn, Baie Ste Anne pe demann enn, mon'n war par lao dan bann kestyon Onorab Woodcock konsernan mikro-antrepriz ankor. Eski ou kapab donn nou en lendikasyon konbyen sa bann fasilite zot in konstri pandan sa dernyen 4 an la ki LDS pe al selebre son katriyenm lannen o pouvwar? Konbyen zot in konstri pandan sa bann dernyen 4 an, sirtou anba sa fame One District, One Project? Pour le moman, nou pa ankor fini konstri okenn sant mikro-antrepriz, me nou'n met tou nou bann plan dan bidze. Parey ou pou konstate, Onorab, e parey byensir ou konnen, dan tou bann diskisyon bidzeter, i annan limitasyon, e i annan serten proze ki'n bezwen ganny priyorite, e nou travay ansanm avek Minister Finans, letan i annan lespas fiskal, nou fer antre nou bann plan. Parey tou minister i annan zot priyorite. Nou osi nou travay avek Minister Finans pour nou kapab realiz nou bann proze. Lavenir bann lokater kiosk ansyen lotel Mahé Beach ti osi size en kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Manm elekte distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ti anvi konnen ki pou arive avek zot apre Desanm 2024, vi ki zot lagreman in ganny prolonze ziska lafen Desanm selman. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri ti enform Lasanble ki sa kiosk i nepli anba son responsabilite, me plito anba responsabilite Fon Pansyon. Mr Speaker, parey pli boner sa lannen, letan mon ti vin donn repons Lasanble an relasyon avek sa kestyon, mon anvi ankor enn fwa fer rapel ki se Fon Pansyon ki'n pran lamenazman sa propriyete Port Glaud. E sa bann tenants i nepli anba responsabilite ESA, me zot plito aprezan bann kliyan Fon Pansyon. Me dapre nou konversasyon ki nou'n annan avek Fon Pansyon, nou'n kapab determinen ki i annan selman trwa parmi sa sis biznes ki'n montre lentere pour zot vin en tenant Fon Pansyon. Alor, sa trwa in ganny lagreman e parey ou'n fer resorti, Onorab, in ganny extend ziska Desanm. I enportan fer resorti osi ki sa batiman i ankor lo plan Fon Pansyon pour vann. Antretan, i annan serten travay renovasyon imedya ki bezwen ganny antreprann lo serten parti sa batiman, e sa pe al demare byento. Fon Pansyon in dir ki zot in kominik avek bann tenants e zot napa gran lobzeksyon pour renouvle lease ziska ler in arive pour antre dan prosedir vann propriyete. E la Fon Pansyon in dir ki bann tenants pou ganny sifizaman notis e zot pou ganny enforme lo bann plan ki ava swiv. An vi lensertitid ki pa garanti pour bann ki pe deza operate dan sa landrwa, e osi ou'n fer resorti ki wi, Fon Pansyon ki pe zer lamenazman akoz in retourn back avek li. Eski dan diskisyon ki, vi ki ou ki responsab lenvestisman ek bann pti antreprener, eski in annan en diskisyon ki posibilite ki okenn bann endividi ki dan sa landrwa, zot kapab zot menm aste sa landrwa? Sa i enn. Dezyenmman, mon pa anvi fer spekilasyon lo sa size, an vi ki nou'n war ki Fon Pansyon li menm li in pe sorti dan bann real estate development dan en sans, akoz zot in vann plizyer zot bann asset ki dan real estate. Eski in annan en diskisyon an vi ki i sipoze osi annan en redevlopman dan sa landrwa kot ex-Mahe Beach, ki sa propriyete i enn ki'n met a ou latansyon ki annan lentere avek en devloper a lavenir pour kapab ganny sa landrwa osi pour zot fer zot ekspansyon ouswa zot ekstansyon dan zot proze a lavenir? Mon kapab abord dernyen parti kestyon, larepons se non, mon pa okouran okenn plan. An relasyon avek fon pansyon e lafason ki i pou fer lamenazman son bann propriyete, Mr Speaker, sa mon krwar tou dimoun ava kapab aksepte pour dir sa i tonm dan responsabilite fon pansyon e mon pa pou kapab fer okenn komanter lo lapar fon pansyon. An relasyon avek lentere ki bann tenants, si zot annan, zot kapab met devan. Fon pansyon in enform nou pour dir sa i en konversasyon ki zot in fer avek sa bann tenants dan bann meeting ki zot in fer, ki zot in annan avek zot. E bann tenants in ganny ankouraze pour zot zwenn ansanm si zot anvi. E fon pansyon i pare pour donn zot en right of first refusal letan zot pe al vann propriyete. Me selman, byensir, i ava annan lezot kondisyon, term e kondisyon ki zot pou bezwen adere. E si tou keksoz i mars dan en fason favorab, zot ava kapab ganny konsidere. Lotorite Por Sesel pou pas devan Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, dan Lasanble Nasyonal, sa pou demen apremidi apartir 1 er. FPAC pou egzamin kestyon ek loperasyon finansyel nouvo proze lagrandisman por e travay sa komite pou an direk lo lasenn YouTube Lasanble Nasyonal e i pou osi pas lo SBC 2 e i pou osi an direk lo Radio Sesel. Bann fermye atraver pei pou partisip dan en resansman nasyonal kot zofisye Departman Lagrikiltir pou demann zot plizyer kestyon lo zot prodiksyon osi byen ki zot biznes an zeneral. E sa pou ed sa departman pli byen trouv solisyon e osi adres bann defi ki bann fermye i fer fas avek. En sesyon formasyon 2 zour in komanse yer bomaten kot lasal formasyon SEPEC. E bann zofisye pe ganny plis konesans lo ki mannyer zot pou fer sa resansman. Sete Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, ki ti ofisyelman lans sa sesyon travay. En bon pe nou bann dimoun, bann enumerators, ki pe al travay pour fer sa agricultural census, ki ti vreman demande, akoz sa enn ki nou ti fer, ti en bon pe letan pase. Mon krwar 2011. E nou bezwen tou sa bann lenformasyon, bann data ganny anmase, pour nou kapab pran bann desizyon stratezik, bann desizyon polisi dan lagrikiltir. Sa aktivite, nou pe fer li koensid avek nou semenn manze. Nou konnen le 16 Oktob i nou lazournen manze enternasyonal. E nou, nou annan en aktivite ki nou fer dan lespas en semenn. E nou'n dir ki nou a fer sa training tonm dan sa kad sa semenn aktivite, semenn manze, e ki fer ki tenm, i annan en bout ki dir "Leaving no one behind". Savedir nou pe fer sir ki tou dimoun i annan drwa manze pour en better life ek en better future, leaving no one behind. Savedir dan nou census nou pe fer sir ki nou pe pran, nou pe pas kot tou nou bann fermye, mon krwar i annan apepre 700, e menm plis. An dizan sa, e osi nou annan FAO ki nou le remersye, setadir nou annan sa proze SANOI, ki en pe zot in pas dan bann diferan training, CAPI ek lezot ankor, ki mannyer pour servi bann diferan teknolozi ki asosye avek census. E nou le remersye sa proze rezyonal SANOI ek FAO tou. Mon swete ki nou servi sa loportinite pour nou kapab travay ansanm. Nou annan bann diferan enumerator, bann dimoun ki pou anmas bann data, avek zot bann supervisor, ki nou travay nou tou ansanm, nou travay avek nou bann fermye e tou bann lezot kliyan, pour ki nou kapab fer sa census vin enn ki pou kapab anmenn lagrikiltir pli devan. En lot size ki konsern sa departman, lopital Sainte Mary La Digue e osi bann dimoun kot lakour aze lo sa zil in ganny kado plizyer fri ek legim. Sete Departman Lagrikiltir ki'n fer sa donasyon pour komemor zisteman Lazournen Enternasyonal Manze. Donasyon kot lopital St Mary, La Digue, ti pour bann pasyan kanser ki pe swiv tretman kot unit oncology. I avek bi pa kit personn deryer ki Departman Lagrikiltir in fer kado sa bann fri ek legim, ki osi tenm Lazournen Enternasyonal pour Manze. Ti osi annan en keksoz pour bann lezot pasyan ki servi sa lopital. Plizyer plan fri ti ganny plante dan zarden. Parmi bann dimoun ki'n ede plante, ti Minis pour Lasante, Peggy Vidot, e osi Minis responsab pour Departman Lagrikiltir, Flavien Joubert. Departman Lagrikiltir ti osi fer kado en varyete fri ek legim bann dimoun kot lakour bann dimoun aze L'Union. Plezir pour nou la, pour zwenn zot, bann rezidan. Mersi pour zwenn nou ozordi bomaten. Mon swete zot anform e zot pe gard zot lasante an ord. E nou, nou la pour pare pour apiy zot, pour fer sir zot viv byen. An sa ki konsern lagrikiltir La Digue, Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, i koz lo kat proze ki ekspekte fer travay bann fermye pli fasil. Nou annan sa senk bout later ki nou'n fini donn bann fermye ki zot pe servi. E i annan ki vreman prodiktiv. I annan laliny delo, irigasyon ki nou'n fini pase. E i annan bann utilities tou, delo ek elektrik ki nou'n fini pase pour ki bann fermye kapab servi. E menm pour La Digue, nou annan plan fer nou cold solar chiller. Solar chiller pour ki bann fermye La Digue i kapab met zot bann fri, legim ladan. Sa i pour nou plan pour lannen prosenn. Nou pe travay tre pre avek International Solar Alliance. Apre, nou annan bazar La Digue ki dan plan. E nou pe konmans demare la, ki by lannen prosenn nou a konmans fer. Nou annan requisite store La Digue tou. Ti osi annan lafwar manze agrikol kot trwa dan sa dizenn laferm lo zil ti partisipe. E zofisye Departman Lagrikiltir ti la pour montre bann ki enterese ki mannyer pour fer grefye. Plizyer dimoun, Seselwa konman etranze, in apresye bann prodwi kreol ki zot ti aste dan en bazar kreol ki Lazans Lantrepriz Sesel SA ti organize. Sa bazar ki ti konmanse ozordi dan zarden Camion Hall anvil pou ale ziska Vandredi, en aktivite dan kad Festival Kreol. Bann biznes lokal ti dan zarden Camion Hall ozordi pour vann zot bann prodwi lokal dan sa ki'n ganny apele en bazar kreol. Zot ti pe vann bann diferan prodwi tel ki labwason lokal alkolize e non alkolize, lenz tradisyonnel, manze kreol, fler e plizyer lezot prodwi lokal. Byen zoli, i annan bonpe varyete manze kreol. Stall osi en pe bokou, selman i mank en pti gin bann keksoz artizanal. Selman i en bon linisyativ. I annan bann keksoz koumsa i manke. Pa zis pour Festival Kreol, fer en pe plis. Mon pe fer en sak, bann sak madanm ki promnen avek. Akoz pour fer en sak i pran mwan 8 a 7 erdtan pour fer en sak. La mon pe fer son finisyon. Bon, apre mon koupe, mon brile, apre son lanmas, apre mon frenm li. Mon koud li. Mon aste sang nef pour mon ganny bouk. Pour mon fer sang avek, pa fasil pour ganny bouk. Ganny line, mon ganny li isi menm. Mon ti pou fer ek lakord online, me lakord online pa pou parey. Ki bann lezot prodwi ki ou fer? Mon fer amok, mon fer sak, apre mon fer pocket mobile, me mon pa ankor ganny, apre mon fer makrame, mon pa ankor ganny ase letan pour fer bann zafer. Akoz mon anploye, mon fer li apre travay aswar. Se Lazans Lantrepriz Sesel SA ki'n organiz sa aktivite dan kad Festival Kreol. Tou sa ki ou pou war, tipikman kreol, bokou bann manze kreol, bann bizou kreol. E si parey i annan osi bann stall ki pa'n vini ozordi, me zot pou vini demen, apre Vandredi osi. Komite ki pe anmas larzan pour konstriksyon nouvo lopital ti'n osi profite pour vann tiket Afro Creole Fest ki pou fer Sanmdi le 26 Oktob. Parey bokou dimoun deza i konnen, komite ki pe anmas fon pour konstriksyon nouvo lopital, i pe kolabor avek Turn Up Entertainment pour sa levennman. E pour sa 3 zour ki vini la, nou pou annan dimoun la toultan, nou bwat koleksyon i pou la. Okenn dimoun ki anvi fer kontribisyon direk, zot kapab vin fer. Anmenmtan, letan zot aste sa bann tiket 300 roupi, i annan en kontribisyon direk ki zot pe fer pour al dan fon lopital. So, nou ava ankouraz zot vin donn sipor bann artis lokal, vin donn sipor kot show, e anmenmtan pase, aprann en pti pe plis about sa linisyativ, apre tou sa lopital i pour Sesel. Band Rhythms in Paradise ki ti la ozordi pour met sa laganm, e Vandredi sa aktivite olye fini 5 er parey le de premye zour, i pou ale ziska 8 er diswar e i pou termin avek en moutia. Ekriven Seselwa Peter Lalonde avek led Nouvobanq e osi Labank Devlopman, DBS, in fer en donasyon liv listwar Sesel avek de lekol primer e osi de lekol segonder. E bi en tel donasyon se pour ede devlop lentere bann etidyan pour konn plis lo listwar Sesel. Lekol primer Mont Fleuri ek primer Plaisance ansanm avek segonder Rivière Anglaise ek segonder Mont Fleuri, i sa kat lekol ki'n benefisye avek bann liv desen anime ki baze lo listwar Sesel. Sa i enkli zistwar bann premye dimoun pour vin Sesel, ziska ler Sesel ti ganny son lendepandans an 1976. Se ekriven lokal Peter Lalonde ki'n fer sa donasyon atraver finansman ki'n gannyen avek Labank Devlopman, DBS, ek Nouvobanq. Msye Lalonde in pibliy apepre 1000 kopi sa liv e sa enn i dezyenm porsyon. Sesel nou napa en nouvo zenerasyon istoryen ki nou pe groom, ki nou pe fer grandi pour vreman apresye, pa zis istoryen, me bann researchers endepandan dan listwar Sesel, antropolozik, etsetera. Sa liv mon'n fer li a diferan letap. So, si mon azout letap an antye, preske 20 an, me a diferan moman mon'n fer, mon'n arete, mon'n kontinyen mon resers, me selman finalman, lannen pase, mon ti'n kapab konplet li, apepre 20 an. Pour fer sa resers, annan en letan mon ti travay kot National Archives, so mon ti ganny akse avek bann dokiman primer, so nou'n servi bokou. Me anmenmtan, mon'n servi osi bann dokiman segonder, bann lezot istoryen ki'n ekrir lo diferan tenm. Mon'n fer resers dan arsiv Moris osi. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki i mank istoryen dan pei pour retras listwar Sesel e avek sa donasyon liv, i ekspekte ki bann etidyan i devlop en lentere lo listwar Sesel. Bann zanfan pe nepli kontan history parey nou ti ava voudre, donk istoryen dan Sesel pe fini. E nou, Minister Ledikasyon, nou ti pran sa koman en lide pour nou pous devan sa lespri pour fer ki nou relev bann istoryen dan Sesel. En ansenyan listwar kot lekol segonder Mont Fleuri, Barry Luc, i koz lo benefis konn listwar. Premyerman, sa liv pou anmenn en ta benefis. First of all, i pou anrisi zot konesans lo bann diferan topik, bann diferan keksoz ki relevan pour nou konteks isi Sesel. Osi, i pou devlop diferan skill bann etidyan. Par egzanp, i pou ed zot kapab analiz bann diferan lenformasyon o profon. OK, e sa i en keksoz ki vreman enportan, i pou ed zot kapab analiz o profon e ed zot ganny konpran dan ki fason, OK, nou kapab ede pour rezoud bann diferan issues, bann diferan konsern dan lasosyete. Savedir ler ou pe regarde tel textbook pou anrisi zot knowledge e devlop zot skill pour kapab vwar keksoz dan bann diferan perspektiv. E sa ki vreman enportan pour nou lasosyete, konman lefitir, OK, zot kapab zwe zot rol zot osi. Reprezantan Labank Devlopman, DBS, Veronica Vidot, ek Depite Sef Egzekitif Nouvobanq, Philippe Pierre, in dir i en loner pour finans sa proze. Msye Lalande i dir ki annan ankor donasyon pour fer. Laprosenn fwa, i pou distribye dan lezot lekol, me selman i annan ankor ki pou an vant. 21 Seselwa e Madagaskar an se moman, zot pe partisip dan 20yenm kolok lo HIV, sida, epatit C e osi ladiksyon dan Losean Endyen. Sa kolok i annan pour bi partaz leksperyans bann pei Losean Endyen lo sa bann maladi e osi rod metod prevansyon ouswa tretman. I osi annan diskisyon lo swen e son laspe sosyal ki enkli servis portaport, stigmatizasyon lo sa maladi, lapovrete e ledikasyon pour sak pei ki pe partisipe. Enn nou koleg SBC, Marie-Claude Juniorville, in kontakte nou atraver WhatsApp e i donn nou en mizazour lo kwa ki pe pase kot sa rankont anyel. Moman pli for, se ti letan Premyer Dam, Mialy Rajoelina, ti pran laparol pour ofisyelman lans sa kolok e souliny lenportans pour en tel rankont. Lalit kont HIV SIDA i konsern nou tou e ki tou pep Losean Endyen i bezwen ini pour met en lafen a HIV SIDA. Lo apremidi sa premye zour, bann diferan pei ti donn en apersi zeneral lo sitiasyon HIV SIDA e osi byen ki bann lezot maladi seksyel dan zot pei respektif. E lo kote Sesel, se ti Dokter Laurent Nourrice ki ti fer sa prezantasyon. Osi nou dernyen size tanto, mersi byen pour ki'n swiv, pas en tre bonn sware.